Fatalo fatu I lau whaafonga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga I whaapoponga o na Atamua I nei aso. E toi whaawau mai I le sol maaftanga wa o ngā toi whaamanatu le vasenga o tu stala mala o whaasala wa Samoa le Chores Maona Totino. O le maaftanga leo tāpenanga masani ei lava al vaenga o tu stala mō le taimi o le palo ta tele. Ia toi whaamanatu ai ngā ruenga tausi ma le whengalanga lea ai. Whaatasi ma le ofisa o whai ngā palota ai o le ofisa o leo whaapea le vā ma le tunu ulau tele I le asol palota. O tū lava ia maanga māsani ai le vasenga lau whaasala we iei fo I tū la fono ma ala e lima taita iai la tau ngā ruenga. Ai mai sei lava o aso te tele whaapene e pe o le whaalau loina o tau o lumanga o le palota malona tau nu unga e o lava ina whaatau tō se whai ngā malo fau. O tāpena ngai tū uma, ina ia whai ngofia I le whaatinonga o ngā ruenga, ia pui mai le vesi ai o le whaatapui no le file mu mo le mata I tuina o le whai mea tonu. Mai le portofono le tate I savalalo ana na file asolua savalo Iulai, I le no fuanga lo whaasolo I le stalo suita wafa aulioli, mo le tofinga whaipule o le pano te tele le masina fau. O le listalanga na amata mai le songa fua, pe ta e umane ana nafi esfruono I tu malo o le stalalo I o lato suita wā, mo le vaenga wha upufai a le fās le wha tuatua le tua Samoa ua tasi. E ese mai le tolu sfuluvalu sui wha alioli o mai ona le stala I le songa fua. O atu le fās fuluono I tu malo o umo ona le stala o lato suita wā mo le fās, to e lima I tu malo, mo le vaenga wha upufai la vaia a le wha tuatua le tua Samoa ua tasi o loo wha mai au lātou pepa ma wha mautino ai. O nā atoa leo le lima sfultasi I tu malo. Ai o atoa I le lima iwa, sui wha atutu po o matai wha au lioli a tā pena mul palota. Sau noal tai te fono. O loo whai a pea ngā rue ngā loia, ai o le au whai ngā rue ngā lo fisa palota. Ma wha aftai ai le sunga la ulil mali tōpla te vau le fita o whea ngai ai, ma le pa ia o tā pena ngai la sanga. Ai, mo le taimine I lava ia, o atu le lima iwa sui tau wā le fās, mo le lima tasi ana I tu malo. Ua whaamawai alo I ai le tasi o sui tau wā le vai o sanei. Talo mai le ono masina talu wai o mili tino, ma le pūlenga o le fās, pei tai o whailana filfilinga I whaase e tuangalu. Sa no le sungala uli o le tasi le tu malo, sa tolu sui na ofo mai o le tu malo whaasale le anga numero mua. O le fionga pauli moana, ua sili ai le ono masina o ta pena I le wha moe pei tai, o le alofa ilana vaenga wha upawhai ia mautu mai le tūlanga I le palota, ua manatua I tāpua ai. Sa unua fo ila auli o lo iai lava I tūla o lo o toe so ala upule ai pea, o lātou whina ngalo, mo se sui e to atasi. Mo ai lava I le aso, toe to lima I tū malo, toe o le fās, ai fitu sui tau wā lo o fomai ai, pei tai, o lo ave fo il whaatau al vanga wha upawhai I ana sui tau wā, ia ato atoa na wha amliaina a ia inga, whaata oto le ofisa o komsina whai ngā palota. O le umane o na le stala alo ia sui tau wā, mamalanga ato I loa I savai le whaatuatua I le atua Samoa ua tasi, I le aso toa na inei pe o na saunola au le mali toa I le sila asanga, o tā pena mo le palota tele Samoa le masina fau. Asto na inei, tātou wheloa I la pita o pisanga. Tātou te whale ai ma whaalau loa lo ia, la tātou fofola o le whautautanga lo loto, o ta pena mo Samoa, I le siri ma tausanga. A le tātou whaalau lole nei, mai e whuto whaamal whautautanga a le tātou motu tele I salawhai. Ia, ona whaasolo e lole a ma tātou lava ia whaasale le anga, ta amilo atu ia nganga I maunga, nganga I whamaunga, vaisi ngano, fale a lupo, palau, la taua, palauri, sa tu paitea, sa lenga, toi liu mai foi la ia nei, ia ta pena lo foi tato fa la lo mo tu mo nei. Awane ngalo e faisi mana nei o me lo fa ia la tu fai natu. Mor tato o balaudia. Nei o to wafio mai matala mai ao. Balaudia so stangata. Nei o to fa fongam si la tato fa mo moi.
Ea na manatu lea, talo i le tua te itai le tatu soifo manuia ma soifo mau le aso tai ao. E faa umalo i ai, ta umalo i ai ia le tatu le stala, wala utu ai, tatu ainga le te toe, tatu itu malo i e lima le toe. Ia, a malo si mai, o leo tatu pi o mai le tolo i mulinu. A tatu o e whaila pe foi fatini. O te manao ia tatu mua fo i lista leino sui. Tatu mua i tonu, e le leia le manu e vaveusu. To ana ti munga ia ua umana otol pulo. Le sunga la ulir mali. Tol vang fa upfail fa tu le tua Samoa ua tasi. Ua tatalai nei awanua mo talo sanga. Ile palo ta mua pole pre-polling amata le aso 5 Iulai e o le aso 10 Augusto. Ile tau le fai le awauli. O le fasi silanga fa ala waitele mai le ofisa o le komsina fa inga palota. Wana o ilatou o lo olisi atua nga va aim fayun talo sanga. Mo le palota mua pe o na ia yel tula fono fa inga palota. O tangata e fai malanga isa atum Samoa yansa watofa mo le palota mua. Ma le palota tele e tapa pepa fa maunia lua. Ma tua wono 5 tau sanga nga ilunga mtangata pensione. Mo ilatou o lo yeimana o ngatu mawul soifua e tapa fo i pepa fa maunia. Tangata u fa maunia e tau sias tangata matua po tangata o lo yeimana o ngatu mau o le soifua. Ile ma le ufai ngā ruenga mau au nanga mo o mia po essential services ile aso o le palota tele. Ai mo ilatou e ngava umul palota mua ia whaato ai ile ofisa au tu i mulinuu i upolu mo le whaatumuina o talo sanga. Ai le motu se la fai ia nga iane le ofisa marketi sa le longa mo le whaatumuina o tau fo i talo sanga ile aso lua aso valo Iulai e o ile aso ono aso 10 Augusto. O le whasisilanga e mo ilatou ua ngavaa ina ia mwhai una whaonga le awanoa e palota muai ile aso lua 7 Augusto. E tuuaile malo ele fionga po 5 muna o vai ai ufa mawina i tala fa solopito to manga mo e popua ngā tielo na sao. Ile fa sa olotoina mai o fa na wa Samoa na afia sa wa ngai totonu o la to lava ainga nu e kale siam fa la poptonga sa so tanga yai. Taimine u sa valil se fulto sanga talon fa vail por klame o le suyo to manga i tonu nu. O le fionga po 5 muna le isio sui fa vai o le por klame. O la tau sao, o le tula i malo si mai, loto tele u na i whaalawi loa ai o polkalame tau fiofi matafi ese ai sa wanga i to tonu o nuu. O sui o to manga i nuu la tau tele o leo mamata i tu, winga va aia mo fōlinga o le si o manga i o la tau o fioanga. Ai mai sei, o le tau wavelea, ma wha ai loa se sa wanga o a whaina i se teine te lavou, o se tama, o se tina, o se tansi o le whanau i le nuu lotu po le a onga. O le tiute o le sui o le to manga i le nuu o le pa iatu iai, tala noa ma whaia loa la sanga wha tu la fono pe amana o mia. O le fionga po 5 muna o vai o le isi leo sui wha vai o le to manga mlan polkalame o le sui o le to manga i le nuu. Ua tu ua i le malo ai o sauno o le fionga i le pristene. Le SVSG Village Representatives tu mua to fete. O se to tino e ese fo ilo na tula i mai, e ala le fi nau wha mau popo ma le alofa i wha nau a afia Samoa. O le faltoi atu muan whai masui o le pristene o le to manga, o le SVSG sili ni ulina jange mo moli mo o ngā lofa o le whala poptonga, ai o sui umo le to manga i a fio anga o Samoa, e ala i teu whangala au, e mana tu ai pea le tautua matavela, a le fio ngā po 5. Ma moli atu i fo i wha mai senga, ai o wha maa whanwhananga i le paia o a inga na lua. Whaaftai i le tapo inga, whaaftai i te talo, ta tonu whaamlieina lau whaafunganga i nei fo i tūlama le nei aso, tātou tue whenua i le aso atai au. O nanga lawal nei, whai pēa lau Samoa, Entertainment TV, mai Samoa.